colloquia familiaria alia personae sirus geta sirus opto tibi multam felicitatem geta et ego tibi conduplicatum opto quid quid optas mihi sirus quid agis rei geta confabulor sirus quid confabular solus geta ut vides sirus fortasse tecum, proinde tibi vitendum ut cum homina probo fabuleris, eh? Geta, <laughs> immo, cum lepidissimo con gerron con fabulor. Sirus, quo? Geta, apuleio! Sirus, ah, istud quidem nunquam non facis, amant alterna camenai, tu perpetuo studes. Geta, non est ula studiorum satietas. Sirus, verum sed est tamen modus qui idam non nomitenda quidem sunt studia sed tamen intermittenda non nunquam non abiquienda sunt sed relaxanda nihil suae quod perpetuum voluptates commendat rario rusus tu nihil aliod quam studes perpetuo studes continenter incubis litteris indes in enter in faires cartis. Studes noctes ac dies. Nunqua non studes. Asiduus es in studio. Iugiter intentus es libris. Nullum faci studendi finem nequam modum. Nullam studis tuis requiem intermisces non quam studendi laborem nec intermittis nec remittis gieta ah age tu amor facis rides me ut soles non ludis tu qui me salse me rides sotire cum agis naso me suspendis adunco non me fallit tu uns comma nunc plane ioco me quagis sunt ibiri sui ah ridi or abste pro delectamento me abes <laughs> nunc me ludos delicias quo facis et opera a mihi auriculas asini Aha, ipsi codices pulvore situ quod ducti locuntur quam sim in modicus in studio. Sirus, e moriar ni locuor ex animo? Vis periam si quid fingo? Locuor id quod sentio? Quod res est dico? Serio locuor? Ex animo locuor? on se consultió con lo cual